promises total control. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Bon dia, happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Uh, mi ta spera ku bo siman ta todo produktivo, kontento, relaxed, whatever bo ta going for. Mi ta spera ku esei ta bo siman. Um, awe nos tin un otro episode en konekshon ku um, visibilidad y disabilidad. Dus eigenlijk nos ke papia di um, diferente um, mi tin un tiki moeite ku e palabra na papiamento, so nos tin e tendencia pa bisa disabilidad, pero according to nos papiamento um, dat away word choices lang is not a word. Um, e palabra ta incapacidad, pero In any case, e luna aki mi a bisa mi ke papia un tiki di diferente incapacidadnan fisico, pero no solamente fisico cu personanan ta biba cu nele. Anto eigenlijk pa nan conta un tiki di nan everyday life, pasobra mi ta sinti tin ora nos no ta para kieto na con un hende su bida ta mustra si nos no tin ta maken cu e hendenan aki nan bida. Dus sea e por ta little things cu nos nunca no a pensa riba nan, pero e por ta big things tambe, manera con anos ta contribui sea na retonan of na haci un hende su bida miho, mas inclusivo, un bida di calidad. Anto hopefully nos ta siña algo nobo pa nos por sigui contribui na un comunidad cu ta mas inclusivo anto cu ta brinda tur hende un oportunidad pa hiba un bida completo. Anto We'll talk a little bit about what that looks like durante e luna aki. Pero yes, prome ku mi sigui mi quiere bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Mi quiere bisa danki na La Roche-Posay, na Toto, na Gain. I appreciate you so much y of course na Cool FM pa duna mi e espacio pa papia di e topiconan aki. Awe nos tin dos guests in the house. Nan ta bin di un organisashon ku no ta nobo na Sincerely Carolina, pero e gastnan si ta nobo. Des mi ta bai laga nan mes introdusí nan mes un djis. Awe nos bai papia di visual impairments, dus inkapasidat visual. Anto ku ta hopi variá, dus mi ta bai laga nan splika un tiki tambe di esei un djis. Pero without further ado mi kier laga Lisa ku ta nos first guest introdusí su mes. Lisa, bo por konta nos ken bo ta anto dikon bo ta kinan awe? Wel, mi nomber ta Lisa Tromp. Mi tin RP, cu ta retinitis pigmentosa. Mi tin ongeveer nuebe aña nei cu mi bista bay full. Ok. Awo, esey kier men cu nuebe aña. Cuanto aña bo tin awor aki, Lisa, pa esunnan cu no ta bisa ta visually wak bo, anto no tin yun idea cuanto aña bo posiblemente tin. Por ta bo por djis duna nos un guess, like, I'm in my thirties, I'm in my forties, whatever bo ke bisa, pero. Yegando forties. Yegando forties, ok. Zeker men cu pa un huge chunk di bo bida, mayoria di bo bida, eigenlijk bo bo ta ta gewoon wak. Si. Ok. Mi no sa si bo ke conta nos un tiki di e e proceso aki ora cu bo a realisa cu bo bista ta cambiando, anto e transicion di bay di un persona cu tabata wak pa mayoria di bo bida, anto awor aki no mas. Wel, e proceso tabata cu mi ta mi tabata biba kinan, ya, gewoon kinan na Aruba, anto mi a bay biba na Hulanda. Ok. Pero, ya, ora mi a bay biba na Hulanda, mi mi tabata tin e moeite caba pa pa wak anochi. Ke men Ok. e scuridad ta bira dobbel mas scur. Ok. Anto ora mi a bay na Hula bay biba na Hulanda, e ora mi a cuminsa e proceso, e onderzoek pa wak di berdad ta kico mi tin. Anto e ora ey, ora cu nan a duna mi e diagnostico, e ora nan a bisa mi cu mi tin retinitis pigmentosa. Ku ya e momentenan nan a kualifiká mi kaba manera nachtblind. Nachtblind, oké. Anto, ya, despues na na e ora nan a bisa mi ku si mi tin hende den famia ku tin el, pasobra ta hereditario ke kone, pero ora mi a bai trace back pa wak, den mi famia no tin un hende ku tin el. Oké. Anto, ora ku bo ta bisa. Hereditario, anto manera bo a bisa no, bo bai trace back den bo famia. Tin ora mi ta kere tin diferente kondishonnan ku bèrdat por ta nos ta karga den nos genennan, pero no tur ora nan ta presentá nan mes. Dus den e kaso aki bo a sinti wanneer, ok, e ta supos ta hereditario, pero mi no tin yun hende ku por a warn mi about this. Kon kon bo a eksperensiá e e gespreknan aki ku bo famia òf bo a bisa otro hendenan tambe manera hey por ta bo tin ku check òf Kon e konversashonnan aki a bai? Sí, pasobra ora ku e dòkter na Hulanda bisa mi asina, mi a puntra famia ku esei nan pa wak, tur a bisa mi no, ku ni sa e wela òf bisawela mas pasá nan no no tabata tin nada. Ke men ya e ora e dòkter tambe a bisa mi ku ta bai yega e punto ku bo ta bai bira full blind. Ke men e ora ta e ta un proseso pa den bo ya den bo mente ora pa bai ke punto lo yega. Ke men tòg ami den den mi mi manera di tanto mi ta pensa mi tabata tin e tempo tòg sufisiente pa get adapted to it. Ke men e no tabata ya mi djis sa ku e di e momento lo yega pero ki dia sa ke men ora ya ma ma mi tin mi ruman hòmbernan tambe mi a bisa nan pa pa check pa wak pero ya. Dan dan e tempo nan tabata un tiki mas chikito ke men bo ta bisa nan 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 ta wori ya ya awor nan un tin yu ta tin tres tin tres yu ke men e ta algo ku e tin ku laga e e babynan check tambe paso ya you never know paso e ta hereditario di mi e den mi den e famia no tabatin pero ya ku mi ta un kaba ke men. E mester laga su yunan check tambe ora. Korekto, anto i nan gosa wak e. Pa ta prepará, un manera is bisa pa in case of. Yes. So mi ke puntra bo tambe si bo por konta nos di e proseso di ora ku bo ta bisa ta prepará, dus for di momento ku bo haña e e diagnóstiko, dus ku nan a bisa bo eigenlijk kiko e ta, anto kiko e trayektoria ta bai ta. Kiko, I mean, en mi ta asumí, it's not assumption but you can tell us about it, e ta un preparashon ku bo ta bisa mental, sikológiko, ku oké mi ta bai prepará pa ku esei ta bai ta mi realidat, anto how do you, how do you process that? Pero tambe e momento ei bo a disidí ku bo ta bai prepará bo omgeving tambe, dus manera bijvoorbeeld unda bo ta biba, kon kon e proseso di for di e momento ku bo haña sa ku esei ta bai ta e resultado final pa dia ku bo a bisa e dia actually yega. Ya, mi ta pensa mi no ta un hende negativo, mi ta un hende basta positivo ke men e ora mi a djis bo bisa sigui ke bida normal ke men no bai ay no mi ta bai perde mi bista, mi ta bai sera mi mes na kas, mi no ta bai un kaminda. A kambio bo bisa mas mi a sali, mas mi a purba enjoy kosnan rond sabiendo ku tòg wèl, osea in the back mind esei lo pasa pero mi a gewoon sigui mi bida normal. Ke men tòg e kanamentu rònt sabiendo bo kas, sabiendo pafó, ke pa bo no pèrdè e práktika einan. Dus bo bira mas konsiente tambe mi ta asumí di bo di bo omgeving. Alright, we will continue on this conversation in a little bit, pero mi ke laga Ghislaine introdusé su mes. Ghislaine ta trahador sosial na FAVI, but please tell us who you are and why you're here today. Bon dia, kon a bai? Ami ta Gislin Rosa de Cuba, mi ta trahador social na FAVI. Actualmente mi tin un compañera tambe nobo, Janice Maduro, dus nos ta forma e ora e afdeling social na FAVI. Ya, e trabou di trahador social ta eigenlijk mas tanto pa guia y sostene cada cliente cu ta cerca nos, cu ta desea e guia pa nan por sigui den nan bida diario. Hopi bon ta pa para ketu un rato pa menshoná ku e meta prinsipal di FAVI ta pa saka e persona for su isolashon pa e por integrá bèk den e komunidat i si mester pa e keda na pia di trabou. Pero banda di esei nos ta usa hopi biaha e parti di alegria di bida pasobra kada persona riba su mes tin un alegria di bida i si esei ta in place Nos ta kere firmemente ku e kliente lo ta felis felis ku su bida pero tambe ku su mes. Danki pa e very beautiful explanation. Anto nos a yega di papia ku ku Fabi den pasado kaba anto mi tin ku bisa ku e ta ègt un organisashon ku mi ta mi ta haña ta ta hasi un really nice job. Pa locual cu bo a caba di menciona, no solamente e practical things, eso nos a papia di cosnan manera pia di trabou, pero tambe e fun stuff. Anto mi ta kere cu siman pasa nos ta tin un conversacion cu Jean-Marc, por ehempel, anto e ta den un rolstoel, anto e tin un zenuwziekte, anto Kon fásil e ta ku nos a ekskluí personanan ku diferente inkapasidat di aktividatnan fun? Anto ora nos ta pensa di aktividatnan fun e ta tur kos, right? E ta bai un restaurant, e ta bai un concert, e ta everything. Por ta boso por konta nos un tiki di what is it like pa un persona ku un kapasidat visual na e na Aruba eigenlijk ora nos ta pensa di partisipá na aktividatnan soshal. Anto Lisa por ta bo bo pensa di manera kon kos tabata ta promé ku bo a pèrdè bo bista pa awo? Kiko ta kosnan ku ántes bo no tabata ni pensa dos biaha anto awor aki bo ta manera ok esei ta bai tuma un tiki mas preparashon òf esei ta bai tuma un tiki mas planning òf tin kosnan ku por ta bo ta bisa ok esei bo sa mi no ta hasi mas òf Mi ta wish mi por a hasi mas. Mi por bisa no? Si, si, si. No, mi ta pensa ami tabata net omgekeerd. Ok. Prome ora mi tabata in bista mi tabata hopi mas shy. Mi no tabata sali hopi. I actual como mi no tin e bista, mi ta sali mas. Mi ta participa mas na actividadnan di FAFI, workshopnan, actividadnan. Mi ta traha, mi ta biba riba mi mes. Ke men awo ku mi no tin e bista mi ta mas mente ta mas open ku promé. Interesante. Bo ta sinti esei a bini dor ku bo ta den un organisashon ku ta pusha esaki òf gewoon ku bo a haña manera un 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 view un point of view diferente na bida? Mi ta pensa tur dos. Oké. Ya ku mi tambe awo ku mi no mi no tin e bista mi mester ta mas open tambe pa e komunikashon ku tur esei. Pero ku e steun di Fafi tambe ta yuda yuda bo pa bo yega e puntonan ku bo mester yega tambe. So, a la final maske bo ta bo kier purba ta mas independiente ku ta posibel, pero tòg bo mester un steun. I esei ta unda ku Fafi ta fal in e ora. Kis ta importa abo bo bisa nos tambe di boso ervaring komo komo hendenan ku ta hasi e planning no pa tur e activitiesnan aki? Kiko ta kosnan ku ku boso ta wak ku Boso ta bisa i por ta ku tempu mi ta mi ta pensa e organisashon di Fabi ta eksistí hopi aña kaba. Kiko ta kosnan ku boso ta bisa hey nos hopi kontento pa wak e diferensianan aki, nos ta wish nos ta tin un tiki mas di esaki. Kiko ta ta di boso perspective from an organizational point of view kon e ta pa pa tin un inkapasidat visual? Yes. Tokante di e parti di planning. Esei ta kai bo mi kolega Cathy. E ta esun ku ta zòrg pa e klientenan sali for di kas pa bin un òf otro aktividat na Favi. Ami por papia mas di e parti di e diferensia ku nos ta wak den e añanan. Nos ta wak un diferensia grandi. Un di nan ku nos ta wak kaba ku ta bin ta Antes, ya, e komunidat ta pensa hopi bia ku Favi ta pa hende grandi so. Ai, nos a bira hende grandi, anto nos bista a bai atras. Pero e tendensia ei tiki tiki ta kambiando, paso e no ta hende grandi so mas, e ta e baby ku ta nase ku un problema di bista i e tin ku sigui su bida ku lokual ku e tin. Òf manera den e kaso di Lisa, un persona ku No a descubri e problema di bista ainda, pero den su transitorio di 20 aña bay ariba el a cuminsa haya e señalnan y el a descubrie y awo con nos ta sigui bay. Dus esey mi ta wak cu ta un cambio hopi positiv. Mi ta wak tambe cu e cambio di e hende grandi cu ta desea di bin sinta na club anto haci cosnan leuk, handenarbeid etc. Mi ta kere aki un par di aña esei tambe lo bai kambia pasobra e hóben kier wak ainda ku mi abilidat, ki abilidatnan mi tin pa mi por hasi nan mas fuerte, pero tambe ku mi abilidat, ki abilidatnan nobo mi por diskubrí ku mi problema di bista. Anto esei nos ta wak ku ta algu hopi positif tambe. Kambionan ku mi por wak di promé i awor ta e parti tambe di trabou. Tin hopi nesesidat di klientenan ku ta deseá i ku tin e willing pa tòg ta den e komunidat no den e forma leuk so, soshal. pero of recreacional, pero tambe na un ta pertenece na pia di trabou, cu ami tambe por aporta na un of otro manera. Dus asina mi por menciona varios cambionan, pero esey ta e tresnan hopi importante. Y y ya, e cambio den enseñansa tambe ta uno cu ta increibel, increibel hopi bon acepta. Dus con nos hobennan y nos muchanan por bay un scol mane cualkier otro mucha cu e ayudo di e docentenan di FAVI pa asina nan por volg na les mane cualkier otro mucha pero cu e materialnan adapta. Mi tin cu bisa cu como comunidad mi tambe si mi bisa mi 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 wak bek ora cu ami tabata mucha anto con hende ta ta bay om cu diferente situacionnan anto pues hende ta ta un tiki mas mane berguensa tin cosnan no ta papia di djele versus awor aki Mi ta wak un cambio positivo, anto mi ta hopi contento cu nos ta nos ta mas interesa den cosnan cu no solamente ta afecta nos, y mi ta kere cu esey ta e silver lining, e parti bon di internet, right? Anto cosnan manera social media unda cu e ta duna bo e oportunidad pa scucha y wak storianan di otro hendenan cu por ta ta super leu di bo of no ta touch bo directamente in any way, pero e ta yuda nos haña un perspectiva nobo, anto. Ya, e ta yuda ku e empatia. So Lisa, abo ta forma parti di e sektor laboral. Si. Por ta bo por konta nos un tiki di kon esaki ta bai, anto whatever bo ke share ku nos over di di e proseso ei, e ondersteuning ku bo ta haña, sea ta di FAVI pero tambe di bo di bo werkgever, pa bo por sinti bo bon unda ku bo ta. Wel, mi ta traha aktual na Gloria. Den kushina. Mi a mi a mi a studia anto eigenlijk pa pa kushina. Oké. Anto despues ku esei ta e proseso di tòg wèl sigui i no stòp ora bo pèrdè bista. Ke mi a keda ku e práktika di kòrta kosnan den kushina. Anto esei ta lokual ku a pone mi tòg wèl yega na e parti di por sigui den un trabou. Mi ta kòrda ku mi a bai ku Fafi mes trampolin pa trabou pa un un trayekto pa wak kiko por i kiko no por pa yega na un trabou e ora. Anto djei mi ta kòrda ku meneer Eddy de Ver a nos tabata tin un breakfast ku djele anto mi a yega serka di djele anto mi a bis'el ku mi kier traha. Anto el a bisa mi wel pa tuma contacto cu cu su secretaria anto pa wak kico lo por wordo haci. Y ya den procesonan pa wor kinan mi tin cinco aña trahando cu nan. Nice. Den cushina cortando cosnan. Mi tin cu bisa cu instinctively ora mi ta pensa riba cortando cosnan mi ta asumi cu bo ta soiso ba studia esaki anto bo ta ta tin un skill cu ta ta developed caba. Ami ta horibel den corta cos anto mi no por ni imagina mi mes si mi lo tin cu haciele sin e abilidad di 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 por mira anto Einan bo ta wak con. Y cu un chef mes no? No cu chef un cucho chikito. Si, I would lose my fingers for sure. Y e ta mescos cu nos ta djis kere, ay mi ta bay corta cos, pero ora cu nan ta traha den mi mesa mak mi Elisa, mi ta mane, oh my God, nos ta corta siboyo cu cuchu di corta pan tin bia. Anto un pace cu mi ta asumi ta un tiki mas halto cu anybody else would na cas, ban pone asina. Con e ervaring ei ta? So mi por imagina cu mescos cu mi, mi ta, mi ta, mi tin e immediate sense di ok, corta cos, si por mira, it sounds scary. Con e ta pa bo coleganan nobo ora cu bo a cuminsa e trabou, nan tambe ta ta sinti manera un tiki nervioso, which would be totally normal, pero con con esaki a bai? Well, mi a cuminsa na na The Movies. Ok. Anto e dia Fafi a duna un un charla. Ah, nice. Pa e coleganan. Pero tur tabata open, open pa pa siña y pa pa sa mas kico pa haci, kico pa no haci. Ke men na Fafi a blindfold nan. Hinka nan den e sala, laga nan sinta, laga nan hunta pan ku jam pa wak kon despues kita e blindfold. Algo un tiki mas safe ku kòrta Corta foods, I understand that. Aha. Pero djis nan tin e feeling, no? Si, si, si. Aha. Con nan nan hunto mas e e e man cu e e pan of si no di baina tin jam den e pan. Nan nan tin un tiki di e feeling pero e e e nan nan ta nan tabata open y nan ta open ainda pa siña mas y pa yuda tambe. Esei ta hopi nice pa scucha pasobra mi ta kere tambe Lisa mi ta kere como social worker por ta sorry Gislin bo por bo por duna perspective pero mi ta sinti cada biaha cu bueno esaki ta algo cu boso hacia leuk ta tin Lisa ta tin un skill caba dus boso por papia di esey boso haci un introduction leuk tur hende a sinti manera ok they're gonna either contribute pero also sa ki ora pa grenzennan right pa no kita autonomia di e persona. Mi ta kere hopi hende ta habrí pa e idea di tin un kolega ku diferente abilidatnan òf por ehèmpel hire un hende, pero mi ta kere hopi biaha nan ta haña hopi eng pa pensa ku nan lo mester bai adaptá yen kos, anto por ta kon nos ta status quo di kon nos ta traha tin ku bai kambia drástikamente. Por ta komo social worker bo por splika nos un tiki di e misconception aki, anto. What is the process really like? Anto by all means Lisa tambe bo por chime in si bo ta sinti bo ke chime in riba e realidad di un proceso asina cu mi ta kere den nos cabes e ta zona hopi scary anto dreadful almost anto mi ta kere cu tur hende cu mi a yegi papia cu nele ta bisa mi cu turns out cu e ta un tiki menos complica cu nan a pensa cu e ta bay ta. Sí, e manera Carolina menshoná, e ta un kos ku na promé lugar si bo no tin un persona ku limitashon serka di bo òf bo no a mak mei nunka un trahadó, e ta algu ku nos ta eksperensiá hopi biaha e sentimiento di ok pero ta un tiki kouteloso ta bin dilanti, anto einan e ròl di Favi ta yega no, ku bo no ta sostené e kliente so, bo no ta guia e kliente so. Pero bo ta guia tambe e e doño di trabou pa e por dun'é oportunidat i hopi bia nos ta bisa bo sa dun'é un oportunidat anto pa bo por wak kuantu kosnan bunita e no ta trese pa e kliente so pero e ta trese pa bo trabou i pa bo seno di trabou tambe. Anto dor di esei nos ta duna sostennan tambe na e grupo di trabou dus esnan ku tin ku bai traha konhuntamente De caso ki em Lisa. Em si mi tuma e voorbeeld di Lisa, Lisa ta un di nos em voorbeeldfiguurnan em di Favi con el a desaroya y su doorzettingsvermogen con e ta stipula su metanan anto em cu el a yega na nan. Anto esey ta bunita pa wak paso em pa mi por bay bek riba Lisa, Lisa no ta wak un trayectoria di un dos dia. Lisa no tawata un trayectoria di luna, pero si mi ta corda, Lisa tawata un trayectoria di casi cuater pa cinco aña prome cu nos a sluit e af, of e departamento social a sluit e af, anto pero toch Lisa ta un di e clientenan cu, manera mi ta menciona e cliente bo no ta caba nunca di desaroya. P'esey manera ami ta bisa hopi bia mi no ta kere den tin. Pasobra tin ta pone limitashon pa bo sigui bai. Anto si ainda bo tin un posibilidat chikito pa bo por sigui desaroyá, esei lo lo laga bo wak hopi mas out of the box kiko otro i ki otro direkshonnan ami e persona òf e kliente por bai. Pero pa nos bai bèk riba e parti di trabou. Hopi bia nos ta traha konhuntamente ku Trampolin pa Trabou, ku tin un job coach. Anto e ta yuda nos guia e kliente den e werkveld, na e parti administrativo, e parti di lei, etcetera. Aktualmente nos ta hopi kontento ku e parti di ku un persona ku ta haya un uitkering por ta na pia di trabou. Paso sino e ta bira difísil. Ku tur lokual ku nos ta yuda e parti di resosialisashon no ta djis e parti soshal. Anto si nan no tin e oportunidat di ta na pia di trabou, desaroyá nan abilidat, etsetera, a base di lokual ku ta nan kondishon, pero tambe lokual ku nan ta fuerte den djele, e ora nunka nos no ta bai yega na e resosialisashon kompleto. Ainda tin leinan tin ku kambia, bo mester sa no leinan ta hopi bieu. Pero nos ta zo ver cu e cliente ta na altura y e doño di trabao ta na altura cu e por traha cu tal y tal condicion. Ku departamento soshal ta na altura di dje i anan ta esun ku ta vigil'é. Esei ta hopi nice pa skucha dus ku mi mi ta fully agree dus ku mi ta haña ku e e sistema ya ku inderdat ta bieu ta mará na leinan bieu ta hopi ta hopi limitá anto mi ta kere tempu ku e leinan a wòrdu trahá etcetera ta tin un mentalidat kompletamente diferente ora nos ta pensa di Ora un persona ta ta wòrdu inkapasitá in any way, right, si e ta algu ku nan nase kuné òf si e ta algu ku a pasa later in life, e ta e ta kasi manera un kos ku bida ta stòp einanan òf ku bida no ta sigui develop einanan. Anto. Òf e tabú, no? Ku hopi biaha e ta wòrdu skondí i e no ta e persona no ta bin dilanti. I mas i mas bo ta wak awor ku tur tipo di limitashonnan ta bin dilanti. Anto e ora pa komunidat tambe por deal kuné ta un proseso. Pasobra nan no a kustumbrá ku tin otro personanan ku otro limitashon. Pasobra al final nos tur tin un òf otro limitashon, tin bia visibel i no visibel, pero nos tur tin algu ku ta limitá nos. Pasobra esei ta nos mes ta pone. Anto manera bo ta menshoná tin di nos ku ta algu ku nos mes ta pone anto di nos tin e oportunidat pa traha riba djele, pero tin hendenan ku no tin e mesun oportunidat pa traha riba dje pa kit'ele pero si pa desaroy'ele, right? Anto nos mester por wak e manera manera asina i no manera ku e ta algu ku manera ah pasobra no por kur'ele òf no por fix'e nos no mester sigui traha riba djele. Lisa, m'a comprende cu bo ta bo ta sigui workshops tambe na FAVI, ultimo bahal bo diploma di masahista tambe. Kico ta kico ta drive bo? Awor cu nos tin un estimate di bo edad, mi ta comprende, you have a long life to go, pero kico ta drive bo como persona pa bisa cu ok, berdad, I have a job, anto. Bo sa mi ta mi ta gusta mi environment, bo ta tin un skill caba pero cu bo ta bisa ok doesn't mean cu mi no por develop new skills. Kico ta pusha bo pa bisa mi ta bay tuma e oportunidadnan nobo aki pa siña cosnan nobo, pa desaroya skillsnan nobo, kico ta kico ta e drive den bo? Oye pasobra mi no kier keda un caminda. Ok. Mi kier siña mas y pa mustra hendenan ku no paso tin e limitashon ke men te ei bai yega ku por mas. Ke men sea skills na trabou, na kas, riba kaya, ke men por mas. No no manera nan ta bisa si mi a pèrdè mi bista mi ta bai keda sera na kas, mi no ta sali, mi no ta hasi nada. Konforme. Aha, konforme. Mi kier mas. Un manera di bisa. Mi kier siña mas, mi kier bai, mi kier progresá, mi kier bai dilanti, habri hendenan wowo pa wak ku ku por. Mi ta haña esei hopi bunita i manera ki Sven ta bisa no ku bo por ta un ehèmpel tambe pa otro klientenan, pero no djis klientenan, mi ta kere to people in general ku nos nos as long as we are alive nos tin e ruimte pa siña kosnan anto pa pa sigui bai dilanti. Anto mi ta kere ku nos tin e tendensia di ta manera ah nos ta druk, nos kansa anto osea bo ta bo ta konformá eigenlijk ku e day to day anto nos ta limitá nos mes eigenlijk di wak e oportunidatnan pa pa hasi kosnan nobo. Aha. I ta eng no pa sali for di e comfort zone by all means mi ke mi ke acknowledge ku mi por imaginá ku ta hopi eng anto si bo tin un challenge nobo Pero por ta por ta Gislene bo tambe por menshoná esei, bisa bo ta tin un perspektiva hopi positivo i manera bo a menshoná bo ta tin un tiki tempu pa prepará mentalmente i bo a kies for di from that moment on pa mantené un atitut positivo. Pero mi por imaginá Gislene ku tin hendenan ku tin un harder time anto kual mi ta kere tambe ta normal i tambe ta parti di e proseso mi ta sigur ku tin hende ku ta go through un un grieving process ku por ta ya por tuma tempu. Pa pa sali for di djele, kon kon esaki ta kon boso ta ervara esaki? Ya, e parti ei kada kliente ta diferente, no tin un manera mi ta splika aktualmente mes nos ta bezig ku un grupo di sosten over di aseptashon, anto pa mi por referí einan di biaha ta e parti di nos no por kompará nos mes ku otro. Pasobra banda ku nos tin un kos den komun ku ta e problema di bista, nos kada un tin nos bagage. Anto esei ta definí kon largu òf kon kòrtiku e proseso lo por dura. Pero tambe banda esei e ta un e ta un proseso den bo bida. Nos bida e rouproses ta keda semper tur lokual ku bo pasa ku no. Tòg ta tin un efekto positivo riba bo. Bo mester kana e proseso adekuá. Manera mi ta bisa e klientenan, e piedra grandi bo mester hinka bira hasi chikitu, anto pone den e kashi pa e ora e por akapará mas piedra. Pasobra si tur bai den e grandura grandi, anto e ora kiko ta pasa ta yega un momento bo no por kontrolá bo mes mas i tin efektonan sekundario ku ta bini. Den e kaso aki tin un proseso di aseptashon ku nos ta usa hopi òf e departamento soshal ta usa hopi ku e kliente por rekonosé den ki fase e ta. E ta den e fase ku ainda no ta aseptá, ku e ta bisa di ku esaki ta pasa ku mi òf e ta den e fase ku emoshonnan, rollercoaster di emoshonnan òf e ta den e fase no e depreshon ba touch flur ba bin bèk. Of bo ta den e fase ku mi a aseptá, pero tin biaha e aseptashon no kier men ku anto esei i nan nos ker yega ku e klientenan no. Ora nos yega na e punto di aseptashon no kier men ku nos tin ku kana ta smile, ta kontento, positivismo te ayanan pa nos a aseptá. Pasobra esei eigenlik no ta e realidat di aseptashon. Un bida humano tin un liña di balanse ku una bes ku e kos ta hopi kontentu e no ta bon, una bes ku e ta hopi tristesa tampoko e no ta bon. Anto nos mester duna nos mes tempu i tambe reflekshoná riba nos mes e momento ku e liña ta den balanse òf no. Dus una bes ku bo tin e balanse ta bai ariba e ta bin abou, e ta bai ariba e ta bin abou, Esei ta e parti hopi bon pasobra bo ta den bo stabilidat, pero una bes e ta hopi abou of hopi ariba, semper ta momento pa bo primi e bel i ta habrí pa pidi ayudo pa bo no bai den e e manera pa bisa den e hoki, den e fondo ku despues mester hopi mas ayudo pa yuda bo sali for di djele. Mi ta pensa tambe ku. Bo support system, e hendenan ku bo tin rònt di bo por make or break esaki, no? Lisa mi no sa komportá abarvari si bo ke kompartí di esaki òf no, pero tin ora hende ta pensa, ah, por ta bo tin hopi famia rònt anto bo mester grateful, pero no tur ora tin hopi hende rònt kier men tin the right people around. Anto mi ta skucha esaki hopi bia, mi ta kere hopi hende ku ku bon intenshon tin ora ta bisa kosnan, anto por ta un hende ta ainda den su proseso di no akseptá ainda, anto bo ta haña un hende ta bis'el, ah pero mi sta kontentu ku at least bo ta na bida, anto mi ta bisa basa, pero e ta come from a good place. Anto esei ta importante pa sa tambe no, pasobra tin biaha entre. No, ami ta mak meer entre clientenan mes. Tin un cu ta den un fase mas leu cu e otro. Anto hopi biaha e ta bisa, si, pero bo tin cu wak ami. Bo mester a acepta masha dia caba. Anto hopi biaha e ora bo ta trek aan de lijn y bisa e cliente cu locual cu bo ta bezig ta haciendo no ta bezig ta dunando un aporte pa e cliente yega e mesun caminda cu bo a yega. Corda bo tambe ta tin e proceso. Semper bai bek kiko bo a pasa pa bo ta awe akinan. Anto e ora bo no por verwagt ku e otro persona ta pasa e meskos ku bo òf e otro persona por awe pa mañan mi mester hari djis pa mi a aseptá, pasobra esei no ta parti di e aseptashon. Lisa, por ta bo por por ta bo por konta nos kon bo mes a ervara e por ta ku Ku famia? Sí, òf ku bo omgeving, ora ku i por ta gewoon Random hende ku bo ta topa riba kaya pasobra mi ta haña hopi apart tin ora hende ku nos no ni tin konfiansa ku nan tin ora ta hasi komentarionan. Por ta kon abo ta ervara esaki? Wèl, ku hendenan rònt bo sa tin hendenan ta haña ay pika e no ta wak òf kosnan asina mi no ta wak pero mi Mi ta bon, mi mi tei. Bo ta bon di salud, bon di momente. Friendsnan e momentenan nan hopi a aleha y hopi a mustra cu di berdad mi tei pa bo den locual cu bo mester, un steun, un ayudo kico cu ta. Famianan tambe, tin hopi famia ta ta steun. Mi tin un kos ku tur ora nos ta konta di mi mama, ora ku mi bai biba riba mi mes. E promé dia ku Gislene buska mi ku mi maleta pa hiba mi na kas Yarcia, mi mama sali pafó bisa Gislene. Pa no a lag'é keda un par di dia mas na kas. Ainda no. Pero awor mi mama, mi mama ta e steun mas grandi pa mi. E ta apoyá mi den tur lokual mi mi bis'é, mami ta bai hasi esaki, mami ta bai traha, ma kosnan asina. E ta bisa mi si bai paga tino. E ultimo kinan di kuenta di e kursus di masashi. Constante ta bisa mi tur cos ta bay bon, mi ta bisa mami ta nervioso mañana mi tin examen, no worry bo sa bo a siña bo train pele, ya man e ta di esun cu ta mi ta pensa mas miedo ta esun steun mas grandi actual. A ta bisa kere cu that's a parent thing right? E tambe mester a haya e guia e como bo ta bisa e sosten. Ku tur kos ta bai ta ok i tin biaha nos no por keda na solamente na papiamentu, pero nos tin ku tuma e e desishonnan pa mustra ku tur kos ta bai ta ok i si e no ta bai ta ok nos ta bai buska un forma pa e ta ok. Semper ku e mentalidat di ban buska un solushon pa e ta mas ok ku ta posibel. Dus esei mi mes mester a hari pasobra ainda mi ta kòrda E dia. El a bin na e outo, e di, Señora, bo no por hib'é pasobra kon e ta bai sobrebi, kon e ta bai kushiná, kon e ta bai hasi tur eseinan. Pero e tempu Elisa tabata mayor di edat kaba, el a tuma e desishon ku e ta bai riba su mes i ya. Una bes ku kliente ta tuma e desishon e ta challengenan grandi pa nos tambe pa por gui'el pasobra e no ta keda den nos man so, nos tin ku traha ku otro departamento tambe pa logra esei. Pero ora ku e desishon a yega ku e por haya su propio hogar, el a tum'el e man habrí i challengenan tawata tei, tawata tin ups and downsnan, pero di kada un di nan mi ta kere a forma E persona fuerte cu Lisa ta awoki. Biba den un budget. Yes. Aha. Pa Sí, por usa. afford awa, coriente, compras, Aha. cu cu bijstand. Responsabilidad. Responsabilidad, no. Dus, Busca cosnan pa cas. Pasobra bo ta sali for e cas di di bo mama, di bo wela, Aha. pero bo me nada no ta di bo. Aha. Bo por bisa mi a bai cu e sofa, mi a bai cu e frigidaire. Aha, Pa bo cana e mes tin cu caminda pa bai. yega na e cosnan tambe awor. Aha. I mi ta kere esei tambe ta parti di bida as in as in ku ku komo hende hopefully nos a pasa dor di djele anto mi ta kere e idea di ku esaki ta milestones nan ku pasobra ku bo tin un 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 inkapasidat ku bo no ta bai pasa dor di nan. Anto mi tin ku bisa nan no ta necesariamente milestones nan ku ta leuk pasobra by all means I'm adulting very very hard I do not recommend zero out of five stars. Pero e ta forma bo ken bo ta. Dus e parti di bai figure out e budgeting y bai figure out ok e luna aki por ta mi por afford un sofa anto e otro luna mi ta bai afford basa e cosnan aki ta e menos fun parts ami ta haya anto di adulting pero cu ta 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 yuda bo progresa como hende anto desaroya como hende anto mi ta kere idea cu nos nos pensamiento mas mas anticuá mi ta kere ta birando mihó, pero cu na momento cu un persona tin un incapacidad cu nan nan vanzelfsprekend no ta bay tin e e momentonan aki den bida, anto esey no ta berdad, of e no mester ta berdad. Locual cu mi por analisa si ta hopi biaha cu e ora cu e limitacion bin, e ora ami mes ta bisa e clientenan tin bay ora bosnan ke bira superhero. Dus tur lokual ku nunka boso no hasi, Awor ta hasi. boso ker hasi, anto si e no bai manera mester ta, ku e mester un tiki ahustamentu, e ta sinti un tiki fastioso, e ta hopi bon, pasobra bo ta sigui stimulá bo mes, pero duna bo mes e tempu tambe, duna bo mes e e aplauso di e stapnan ku bo ta tuma, paso den kualkier hende su bida e tin ku wòrdu tumá i no ta tur ora e ta meskos i e ta nan ta lenke hopi biada, ai ta dor di mi bista tur e kosnan ke ta pasa ku mi, Dus ora ku pero kosnan por ehèmpel no ta bai bon, Yes, ok. pero den un bida diario sin bi ku bista mes bo ta eksperensiá diferente de pasonan ki ora bo ta tuma pasonan grandi. Lisa por ta bo por comparti un tiki di di bo ervaring pa cu esaki. Tin momentonan cu bo ta sinti wanneer wanneer ok esaki ta esaki ta gewoon bida of tin momentonan cu bo tambe ta sinti wanneer oh esaki ta extra moeilijk of esaki ta extra duro of con con abo mes ta ervaring. No, p'esei esei mi ta bisa no bo ta mi ta purba di ta mas independiente cu por pero tog ta keda e punto cu bo mester e steun di un di un hende of di. Un stichting, bijvoorbeeld FAVI. Bijvoorbeeld esun a bisa di e budget. Mi ta kòrda tur bijstand. Gislene tabata buska mi anto nos ta bai hasi kompras. Ke men mester keda na e budget di nan tambe. Ke men e ta bo bo ta yega na e e plaka manera bisa di e bijstand pero tòg bo mester e steun pa yega na e lugá. Ke men tòg e steun ta keda hasi falta den sierto kosnan. Sí. I nan e parti netwerk ta hopi importante, no? I na Aruba helaas tin clientenan cu tin netwerk, tin clientenan cu no tin netwerk, tin cliente manera Carolina menciona caba tin grupo di famia grandi pero e sosten no ta mane mester ta i tin cliente no tin famia mes. Anto e parti ei ta hopi hopi importante pa bo por siña i tuma iniciativa pa crea un netwerk. Pasobra e sentimiento di di no kier ta un carga pa un hende, e sentimiento di mi no ke molestia hende, ta e prome sentimientonan cu ta bin dilanti, cu ta crea un barera pa bo por en por sigui den bida. Paso si bo ta bo so, bo no tin netwerk cu ta bin bati na bo porta, si abo no tuma e iniciativa y nan bo lo keda, paso yun hende no lo bin bati na bo porta. Correcto. Esey ta mi challenge un banda. Pasobra dor ku mi ta mi ta bisa mi tabata shy mi no ta gusta sali kosnan asina keme e netwerk ei no tabata ègt tei wanneer e bisa. Anto ora mi a bai riba mi mes e ora ban Bo ta ta mas sinti el open, mas, ban ta aha. mas social. Bo tin ku survive. Esei ta un challenge, mi ta pensa esei lo tabata un di e challengenan pa mi mas Pero grandi. awoki bo tinel e tòg basta amplia, tiki tiki, dus awoki no mi ta haya tòg den bo kaso bo a krea bo netwerk basta bon, awoki bo por bisa bo sa pa tal kos mi ta yama tal hende, pa ondersteuning mi ta yama mi mama, emoshonal, soshal emoshonal, dus bo tin bo netwerk, pero esei ta un challenge basta grandi aki na Aruba. I i mi ta esei ta e tipo di cosa ku mi ta bisa si mi ta haña un diki jammer in the sense ku pa nos ta un kultura asina warm anto nos ta un kultura kolektivista anto den sierto areanan nos ta ègt riparele i den otro areanan mi ta bisa mi ta haña jammer ku ora ku I would like to think ta e momento pa nos funshoná komo community e ta hasi un tiki falta pero e you know, it it is what it is, anto mi ta kere importante ta ku nos tin organisashonnan in place na Aruba pa pa diferente kos, tin kosnan ku tin falta i ku tin ku ku it takes some time pero eventually bo ta haña bo tribe, anto eventually bo ta haña bo bo support system. I e ta hopi importante tambe kiko e kliente mes kier, no? Sí. Paso nos ta kere ègt den si e kliente ta desea algo, E lo pone su uiterste best pa e por logr'ele konhuntamente ku tur e tips i sostennan ku e haya, ku ta bira mas fásil ku tin un kliente ku kier yega na un kaminda pero bo no ta wak ku e tin e gana pa yega unda e ke yega. Te ora e kaminda ta bira un tiki mas largo i un tiki mas fastioso pa el mes por aseptá. And that's okay too. Mi no Yes. kere ku manera bo a menshoná tur hende tin un un trayektoria diferente anto e ta bai tuma diferente hende diferente ya stapnan, Así nivelnan di mes. energia i i support i tempu. Gisela mi kier puntra bo si pasobra na begin promé ku nos episode kuminsá nos a papia un tiki over di e realidat ora ku nos ta wak Aruba ko kompleto eigenlijk anto nos ta pensa riba problemanan di bista. Por ta bo por splika nos un tiki di komo Favi kiko ta e e problemanan di bistanan ku bos ta wak, kua ta esunnan por ta mas komun, anto si bo por konsehá hende, anto Lisa tambe si bo por konsehá hendenan pa nan ta un tiki mas konsiente i pendiente how would that be? Ok, ya na Favi lokual ku awor ke nos ta wak ku ultimo lunanan ku ta hopi ta drenta klientenan. Ta ku klientenan ku tin glokoma, no preshon den wowo. Nos ta wak ku tin un grupo grandi. Tin un grupo grandi tambe di klientenan ku ta diabétiko, dus nan ta den haya diabetes retinopatí, unda ku e wowonan ta kuminsá daña tiki tiki, dus e adersnan. Anto e ta e ta klap dicht despues di un par di tempu ku e vishon ta bai kompleto. Nos tin famianan den komunidat ku tin retinitis pigmentosa, esei tambe ta e kaso di Lisa, ku E ta wòrdu heredetá, dus esei kier men ku e por bula generashon. Último temponan nos ta ripará ku e no ta ni bula generashon serka un famia mas, dus e mama tine, e yu tine, e nieto tine i nan e ta sigui. Tin diferente problema di bistanan i e importante ta pa no pensa ku Favi ta solamente pa hende grandi. Esei ta hopi importante. Paso antes tin e tendencia tambe cu ya hende grandi so ta bin Favi. Favi ta un lugar pa e hende bin biba, e por bin henter siman. Awor ki tin e tendencia Favi ta un school, e ta un daycare pa e muchanan. Paso kico ta pasa e e limitacion no ta hunga un rol so mas, ay mi a bira grandi, mi bril no ta traha mas, anto ya mi a perde mi bista. No, e tin diferente problematicanan di bista. I importante ta pa para ketu i pone esei den nos mesun responsabilidat. Pakiko? Paso ora ku e señalnan òf e sintomanan presentá, hopi biaha ya kaba el a hasi un daño. Anto lokual ku ta dañá nan no por trese mas. Nan ke nan por purba want'é, dus dòkternan, pero no ta den tur kaso e ta mesun kos, pasobra kada situashon ta diferente. Anto dor di esei semper nos ta konsehá si bo tin un Familiar ku ta konosí ku un problema di bista, Si mas familiar di bo tin un problema di bista, no wara te ora esaki bati na bo porta. Aserká bo dòkter di kas. Nos sa ku e espera na e oogartsnan ta largo, pero mihó nos aserk'ele ku nos por warda. Ku si e sintomanan bin dilanti ku nos ke kore pa bai oogarts, nos tin ku wara dòbel e ora. Anto ora ku bo bai un oogarts di biaha e ora bo ta haña sa si bo tin algo i si bo no tin algo ta oke, pero si bo tin algo e por duna bo e behandeling adekuado pa yuda bo mantené i siña bo biba ku e kondishon ei ku bo tin. I di e parti ei tambe aserká semper Favi ku por sostené bo. Favi eigenlijk ta pa clientenan una bes cu nan bista ta 30% of menos. E ta worde considera un cliente di Favi un of un slechtziend a base di World Health Organization su formulanan. Anto e ora bo ta bin Favi. Favi no ta dokter, Favi no lo bay duna bo remedi, e no lo bay duna bo bril, tur eseinan nos ta haya hendenan ta bin paden. Nos ta contento cu nan ta bin pasobra e ora nos por doorverwijs nan na e caminda necesario pero tambe duna e informacion necesario. Favi tin nos revalidatietherapeut cu ta Sardi Wernet. Anto e ta zorg pa e chekeo di bista practico. Anto e chekeo di bista practico ta pa e por conseha bo a base di cuanto porcentahe ainda bo tin, kico t'e medio auxiliarnan cu lo por funciona mas miho pa bo. Ok, m'a comprende. Anto bo por por ta pa e hendenan cu no tin un idea di kico por ta medionan auxiliar, mi ta kere cu nos ta pensa riba soiso hopi biaha hendenan cu no tin bista at all, anto eri pero por ta bo por splica nos un tiki di e No, opcionnan. medio auxiliarnan ta hulpmiddelnan, dus e por e ta varia hopi. Djis mi ta laga Lisa mustra un par cu e ta usa, pero bijvoorbeeld un persona cu tin un tiki bista ainda tin e tendencia eyfo hopi biaha. Ay, mi a bai kumpra un lupa na chines, pero e lupa no a traha. Anto p'esei ta importante, pasobra a base di chekeo di bista práktiko, e revalidatie-terapeut por wak kuantu prosentahe bo tin, pero tambe esei e por konsehá bo kuantu mal bo lupa mester ta. Anto e ora ei e por konsehá bo tambe si un lupa ku bo kondishon di bista ta e hulpmiddel adekuá òf bo mester algu un tiki mas avansá. Por ta un magnifier a base manera un telefon of nos tin diferente cosnan, nos no tin tur in house pasobra nan ta conta cu ta costa hopi placa, pero semper hendenan ta bin anto banal Favi ta sostene nan den e parti ey. Banda di esey nos por comparti cu comunidad tambe, dus si bo tin un problema di bista y bo ta registra na Favi, Bo por bin semper tambe, clientenan ta haya nan garoti, strepi cora y strepi blanco, un bia pa aña dor di AZV. Pero bo mester bin cu un carta di dokter cu bo ta un persona cu ta slechtziende y bo mester di algo asina. Un verwijsbrief. Si? Un verwijsbrief. Un verwijsbrief, si. Anto mi ta pensa tambe, ya, un garoti ta algo ku por ta hende ta wak riba riba kaya na modi bisa ora un hende ta kana ku nele, pero bo a menshoná tin diferente mashinsnan, ora nos ta pensa riba e muchanan ku ta bai skol por ehèmpel, e aparatonan ku nan ta usa. Dus mi ta pensa hopi biaha nos ta pensa hulpmiddel ta e garoti and that's it, pero tin asina hopi devicesnan ku por kontribuí na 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 eigenlijk un hende por sigui su bida. Awendia e telefonnan ta Hopi on. Sí. Mi mes ta mi tin e Be My Eyes app, bo ta bisa asina leuk ora ku bo ta haña un call anto bo por contribute. Oh, sí, sí, sí. Aha. Pero Hopi por ta Lisa nice. bo por bo por splika nos un tiki di kiko ta bo bo hulpmiddelnan anto djis pa hende tin un idea di kon bo everyday life ku bo ku bo hulpmiddelnan ta ziet Well, eruit. e promé ta mi garoti. Ku ta e ta parti bisa di mi kurpa kaba. Sí. Ta un extension di bo. Anto ya mi holoshi. Mi holoshi ta. Ok. Ku ta lokual bo ta haña na Fafi tambe. Ya mi telefon ku ta papia. Bo ta papia? Si bo kier, si. Mustra nos kon e ta function. Spera mi bisa nada. Foi sla. Let's cross our fingers. Mi djis ke bisa alvast ku nos no ta bai wòrdu. Dame paga e headphone. Zundra pasobra ku e telefon a papia ku straño. Pero e mundu di teknologia ta avansá hopi lihé pa e personanan ku limitashon. Ok. TikTok, YouTube, Instagram. Follow Lisa riba TikTok, e ta hopi on riba TikTok. Berdad? Sí. Oh my gosh! Instagram, Kon yama, Instagram tambe. kon yama bo account? I wanna know. Kiko? Netflix tambe. Ok. Netflix bo por follow, bo ta pone kos ku audio description e ora. Aha. Anto ke men tan tin ke pelikula ta bai pasando, anto e ta bisa bo bijvoorbeeld a woman running with a bisa ku short pia abou trapando riba glasnan, anto e ta nara bo bo ta bisa kiko ta lokual ta pasando den e pelikula. Ok. Sa ta hopi nice si toch pa sa ku. Sí, Netflix tin e audio description ku ta yuda bo den esei. I aktual mi a kumpra na Fafi tambe e holoshi di desktop. Ku nos dor ku na trabou nos a muda di kushina. Anto no tabata tin kushina, anto e señor ku mi ta traha kuné ta bisa mi, Hòm, no tin kushina, no tin holoshi ki den sikiera den otro, mi tabata por wak ora. Pero mi a buska esun na Fafi, anto nan tin el, anto nan a bisa mi, Hòm, Lisa, e holoshi ta yuda asina hopi, mi no mester ni bira wak. Cuanto or tin? Pasobra cada un ora e ta bisa mi tin un or, tin dos or. Asina ta kiben e ta un ayudo grandi te hasta pa esunnan cu ta wak toch. Y nan aki como as tin esun ora bo ta basha awa den un glas of den un wea, bo ta haki na e na e rand, anto ora bo ta yegando e limite e ta cuminsa pita. Tambe tin e actual, ya pero esey ta mas. Afó e bril ku ta guide bo tambe ora bo ta bai kana pafó. Ya esei ta un tiki mas expensive tambe. Pero ya e teknologia ta yudando nos hopi. Sí, ma Lisa, papiando. por ta bo por kompartí un tiki di boso eksperensia na komienso di aña? Ah, nos a bai Orlando. Ah, leuk! Nos a bai ATIA Conference. Un grupo di sinku kliente ku sinku trahadó di Fafi manera guia. Nos a pasa den e tabata na Marriott. Nos e tabata kada teknologia kada tur limitashon ku por ku a bai e dia nana ke bo ta bo ta sali for di un un charla sali for un drenta den otro pa bo siña mas i e tabata hopi nos a siña hopi e tabata ya tin kansansio si pasobra bo sali for un drenta den otro sali un. I henter dia. Henter dia si. Anto pero e tabata leuk e tabata algo bon ku nos a eksperensiá pa a tresele bèk kinan na Aruba i pa yuda no djis esunnan ku limitashon di bista sino un hende ku un ròlstul òf un hende ku ku no ta pa un sordo un sordomudo kosnan asina ku ku komo ta bisa ku un telefòn bijvoorbeeld. Anos ku no ta wak no por hasié, pero ku bo wowonan bo por guide guide tambe. Bijvoorbeeld mi mama na Hulanda tin tin ALS, anto e no ta e ta e ta papia e ya e tin un pantaya su dilanti, anto e pantaya ta screen un su wowo unda ku e ta bezig ta wak riba e keyboard, anto asina e ta bezig ta type i esei tambe nos a hañ'el na na Atia. Na e conference, ok. Esei tambe ta algo leuk pa experiencia y actual tambe hopi na Fafi mi a ripara cu hopi di e hende grandinan kier WhatsApp. De ora nan ta bini anto nos nos Sari ta bisa mi of bisa ami ta mas miho mas den Galaxy otronan ta mas den iPhone anto Nan bisa, Sí, Lisa, tal dia bo ta kere bo por bini, tal hende ke Yuda pa nan. siña el'e over di kon pa traha ke WhatsApp, kon pa kontestá, kon pa type òf sikiera manda voice note. Ya men, e hende grandinan tambe kier Oh, ta that is so den e nice. teknologia tambe pa keda den e komunikashon. Claro. Maske ke pèrdemento di bista òf tin un tiki bista ainda. Aha. Mi ta hopi contento pa pa scucha esakinan anto cu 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 boso mes e ora ta bira manera train the trainers. Yes. Boso Y mes nan ta sa nan share ta e knowledge. miho persona no dus Sí. nan ta e profesional cu lo por siña pasobra nan ta biba diariamente den e Yes. mundo aki anto ya nos ta kere firmemente den esey. Nan ta ervaringsdeskundigen, esey ta boso Yes. everyday life, so by all means. Awor cu bo a menciona e brilnan cu ta descriptive, mi tin cu bisa, mi mes a biba na na Merca algun aña, anto e museum cu ta ta cerca di unda mi ta biba, anto ainda mi ta follow nan riba social media, cu ta e museum di modern art di Orlando toevallig. Nan ta ta tin un, nan nan a acquire e special glasses nan cu bo a menciona, Anto di kada biaha ku nan tin manera un new exhibit, nan ta hasi museum nights pa personanan ku un un aha un limitashon di bista. Anto eri nan ta bin, anto nan ta bisti bril, anto nan por wak e òf ya nan por haña e description, e very descriptive descriptions nan di e e new showsnan ku nan tini. Anto mi ta bisa esei ta kosnan ku por ta nos no ta para keto na nan, pero ora nos ta papia di biba un bida di kalidat kompleto e ta ku nan por hasi tur kos. Anto zeker men ku si tin un exhibit nobo ku bo por kis si bo ta bai anto ervare si òf no. Anto ku e lugá por ya ofresé e e servisio aki. Pa tur persona, dus no solamente personan ku por mira, por ehèmpel. Dus. Sí, esei tambe ta pone business lane mi a inta tambe ora un website kinana pa e nos ku ta usa e telefon tòg òf ta tin ku ta usa computer pa e ta aksesibel tambe. Ke men no ku bo ta subi e website sierto kosnan e ta duna bo e deskripshon di djele i sierto kosnan no. Osea pa e hendenan e for ta konsiente ku nos Ta den e tecnologia nos tambe ta usa e websitenan pa e ta mas accesibel pa nos tambe ora. Thank you. Mi ta haña esei ta un nice tip. Mi ta kere nos tur tin ku bai i mi ta bisa nos tur ami ta bai hasi mi best pa traha mas riba riba visual descriptions riba manera mi social media por ehempel si ta algo ku Anto esei ta nos cue ku we should close up this episode. Pero sí, mi ta kere ku esei por ta un un really nice push pa tur di nos ku por ta ta skuchando. Practice visual descriptions. Anto e ta e ta e ta un exercise. Toevallig mi tambe bai un conferencia earlier this year anto nos a traha hopi riba siña traha riba visual descriptions. Anto ta kuminsamentu bo ta were, oh my God, kiko tur mi ta bai include den mi visual description? Pero e ta bira practice. Anto once ku e ta bira practice e ta bira parti di nos, di nos, ya, nos process. Ora ku nos bai post algo esei ta meskos ku bo ta pensa riba un caption, anto potretnan ku bo a edit etcetera, ku bo ta hinka un tiki energia den esei tambe. Lisa i Ghislaine, thank you so much pa bin pasa djasabra mainta un rato ku mi. Is there anything ku bos ke laga hendenan ku ta skuchando kunele? Algo ku, un mensahe ku bos ke duna nan? Ami promé Lisa of abo? Of abo ke terminé? Laga abo terminé. No, e mensahe ku nos lo laga afó ta, eifó ta ku kuida bo bista, pasobra e ta bo bista, ta bo tin ku kuid'el. I importante ta ku no tene bèrgwensa di buska ayudo. Ora ku bo ta habrí pa ayudo, ta papia asina bunita di bo komo persona ku bo ta kla pa un etapa nobo. Na FAVI ta hopi importante nos ta stimulá e klientenan dor di bisa nan ku e bida no a kaba, e bida a kambia, anto e proseso di e kambio abo mester ta habri p'e. Si e proseso di e kambio pa abo por sigui i diskubrí un mundu nobo eifó ku lokual ku abo tambe por ta parti di djele. Thank you, Ghislaine. Lisa. Wel, ya, wanneer Ghislaine a bisa ora, ya, no wara ora ta lat. Pa e ora bo kore bai hasi check up ke kone, ke men ta mas preventivo, hasi bo check up tur aña. Anto, ya, si yega e punto enanan ku bo bista ta bayendo atras of bo bista a bai kaba, ya, bida no a kaba, bida a kambia. Ke men no sera bo kurpa, ta mas open, open minded, tin mas kos e fonan pa hasi. E no ta fásil, pero bo proponé bo ta logr'el. Ke men E no ta e no ta imposibel. imposibel. The sky is the limit. Thank you so much pa laga nos ku e final message ei, Lisa. I really appreciate it. Mi ta spera ku boso tambe haña e kombersashon ei mainta Sigur ku sí. gezellig. Danki pa e espasio, Carolina. Danki. No, you're welcome, you're welcome. Alright, si bo ta skuchando esaki awor aki, anto manera bo por skucha nos ta towards the end of this episode. Do not worry, bo por hañ'el bek riba Facebook i YouTube di Cool FM, di Sincerely Carolina. Den siman bo por hañ'el tambe riba Spotify, riba Apple Podcast, i pa esunnan ku a skucha for e episode, mi ta spera ku bo siña algu nobo òf ku bo haña un perspektiva nobo. Anto, ya, mi ta kere ku si nos tur individually kuminsá hasi small adjustments na nos everyday life ku por kontribuí algu super simpel, i mi ta bisa super simpel pero ku tin un added value pa personanan ku tin un limitashon di bista. Manera un visual description riba manera Lisa bisa riba nos websites, riba nos social media, mi ta kere nos por contribui na inclusion di un forma directo. So I would highly encourage us all, mi ta bisa us all pasobra mi mes tambe, pa haci un tiki mas di esaki. Danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na La Roche Posay, na Total, anto na Gain y of course na Cool FM pa e espacio. Stay tuned, tin un episode awe di Stima un Autista nos bay papia di tips pa vakantie. Pasobra vakantie a cuminsa, anto mi ta spera cu esunnan cu tin fun plans cu e bay super leuk, anto boso enjoy boso tempo. Ami ta bay enjoy e trafico trankilo tur mainta. Pero si, mi ta spera cu boso plansnan ta up and running. Alright guys, I will see you again next week. Nos bai sigui riba e mesun topiconan aki, so stay tuned. Si tin algo cu bo ta sinti cu I should be talking about, cu bo ta pensa ta un topico interesante of importante, just manda mi un message laga mi sa. I would love to hear it. Alright, take care, have a nice weekend. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!